Kok. Luruih baliak, oi. Luruih baliak. Luruih baliak. Hei. Nampak lah ni. Dak nampak lah, dak, anu, beh lagi. Dapur dak ka padi dak? Iyo, tu ah, baliak pondok paling terakhir tu, tangah-tangah tu. Ini kalau dia lintang di padi dak? Iyo. Nampak kini lilin tadi mano posisi? Dalam padi dek. Ah, tu nyo nak, tu nyo. Mano? Dakek tang karambia sabatang tu ah. Nan nampak koplak pisang tu ah. Ah, tu nyo naiak ka ateh tu. Ah, iyo. Sawah paling ujuang dakek Palak Pisang tu. Tantara nampak ka ateh lai. Kan heboh ateh tu. Ah, tu nyo nak. Iyo, iyo. Ah, tu dakek nanggo naiak ka ateh dah. Ah, tu ah. Iyo, iyo. Ah, tu naiak ka ateh dah.